Dios taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Kunan ya ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Saludani kay tardipi Pastora Esther Castillo Galindo. Amén. Gloria al Señor. Y chaynallataq yapayan wawqinchikkuna paninchikkuna uyarimuwachkanchik kay Facebook chaynataq Gloria al Señor llapan redes sociales nisqantakama. Amén. Segunda de Pedro, iskay kaq Pedro qillqapi. Gloria al Señor. Kichaykusunchik Diospa siminta hatun kaq rakinin huk kimsa kaq uchuy rakinin chayta. Amén. Gloria al Señor. Kaynata nin Diospa simin, Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Diosmi atiyninwan tukuy ima munasqanchikta kawsananchikpaq hinaspa servinanchikpaq quwarqanchik. Chaytaqa quwarqanchik hatun atiyniyuq sumaq sunqu kayninwan pim qayawaqninchikta riqsichiwananchikpaqmi. Gloria al Señor. Chaynintakama ancha valorniyuq hatun promesankunata quwarqanchik. Chaynapi Dioswan huklla kananchikpaq. Hinaspa kay pachapi mana allin ruway munasqanchikmanta ayqinanchikpaq. Chayraykuyá kallpanchakuychik iñiyniykichikman allin kawsakuyta yapanaykichikpaq. Allin kawsakuymanñataq yachayta, yachaymanñataq genio controlayta, genio controlaymanñataq pacienciakuyta, pacienciakuymanñataq Dios yupaychayta, Dios yupaychaymanñataq wawqipanintin kuyanakuyta, wawqipanintin kuyanakuymanñataq runamasin kuyayta. Amén. Gloria al Señor. Kaykama Diospa simin. Gracias Señor Dios taytayku kay tutapi kay tardipi taytay hampuni munaychakuy taytay kay programapi. Ñawpaqman apawayku taytay kuyakuynikiwan. Amén. Gloria al Señor. Kaykamalla wawqikuna panikuna ñuqawan. Continuasun wawqinchik Ananías chaymanta paninchik Nancywan. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik. Gloria a Dios. Aleluya. Ima sumaqmi Diospa qillqan wawqiykuna paniykuna uyariykunchik. Imaynam Tayta Dios rimapayawanchik qillqantakama kay punchaw riki ñuqanchik kay programapa kachkan huk lema. Kay lemam sutin ancha allinmi Diospa ruwasqanqa. Amén. Ancha allinmi Diospa ruwasqanqa paniy Nancy Norma. Amén. Turi Ananías, sumaq hatunkunatam Dios taytanchikqa ruwan. Amén. Chaynaqa yupaychaykusuntaq. Amén. Huk sumaq takita. Amén. Dios taytanchikman kay sumaq especialta huykusun. Ñuqanchikwan hermananchik Vilma Garamendi kay sumaq yupaychayta apamunqa. Amén. Chaynaqa ñawpaqman kay sumaq yupaychaywan. Aychallaymi sunqullaywan lliwpi hukllawakuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan mañata. Kuyayllawanmi Diosnillayqa, cuidawanmi Jesusllayqa. Urmaptiymi huqariwan, llakiptiytaq consuelawan. Urmaptiymi huqariwan, llakiptiytaq consuelawan. Ima sumaqmi Dios Taytanchikman yupaychay turiykuna ñañaykuna, kay takikuna Dios Taytaman yupaychaspan haykunchik Dios Taytanchikpa hayllanman. Amén. Chaynaqa rimakuykunikutaq amén ñañanchik Yanet Soledad Carvajal paypas hawamuachkanchik turi Ananías, chaynallataq ñañanchik María Mamani hawamuchkan, chaynallataq ñañanchik Carol. Amén. Rimakuykunchik ancha kusikuywan. Amén, pani, qhawamachkanchitaq Narciso Valderrama Vega, aleluya, Janet Soledad, Elvira Pablo González, amén, qillqaykamuy pani wawqiy maymantam qhawamuachkankiku, quizá Ayacuchumanta, Cuscomanta, Apurímacmanta, qillqaykamuy, mañakuykuy Diosninchikman, amén. Paymi riki yanapasunki, kallpanchasunki, imaynam Diosninchik riki hatun Dios payqa. Amén. Amén. Ima sumaqmi turi Ananías, amén. Dios Taytanchik hatun kusikuyta huykuwanchik kay mozo sipaskunapaq programawan llaqtakunaman chayaykunanchikpaq. Chaynaqa ñawpaqmanyá risunchik turi Ananías, imataq hamuchkan. Kananqa pasaykusun tapukuykunaman. Paninchik Cirila Lías yachaykachiwasunchik mastaraq Tayta Diospa qillqanmanta. Tapukuykuna paywan paninchik Cirila. Gracias, turay Ananías, ñañay Nancy. Kuyasqay ñañaykuna, turaykuna, Dios Taytanchisyá saminchasunkichis askatapuni. Hinallataqmi ñapaykuni michiqninchis Esther Castillo Galinduta. Ancha kusisqan tarikuni qankunaswan hukmanta tupaykuspa kay redes sociales ukhuntakama ñañaykuna turaykuna. Arí, kunanmi apamuraykichis huk sumaq tapukuyta. Kay tapukuymi khaynata nin. Imaraykun Jesucristo wañurqan? Yapachaykamusaykichis ñañaykuna turaykuna. Imaraykutaq Señorninchis Jesucristo wañurqan? Kay uchuy rakiyninkunapin nin: A. Yawarninwan mayllawananchispaq. B. Kuyakuyninta qawachiwananchispaq. C. Huchanchismanta salvawananchispaq. D. Satanasta masyananpaq. Qankunasyá akllaykuychis mayqinmi chiqaq kaq respuesta. Hinaspa qankunas qillqaykamuwankichis kay Facebook nisqanchis ukhuntakama ñañaykuna turaykuna, apurawllaman ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa arí, Dios Taytanchis ancha kuyakuyninpin ñañay turay wawan Jesucristota kachamurqan kay pacha runakunaman. Pero imanyá munaynin karan, chaytayá kunan yachasunchis. Arí, kay tapukuypin kashan akllananchispaq chiqaq kaq respuestata. Entonces qhawaykusunchis. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor, celularnita torallay pasaykamuy. Gloria a Cristo. Pikunan qillqamuwashanchis. Amén. Ñañay Cecilia. Paypa respuestanmi kasqa C. Allinmi. Ñañay Norbis. Kashan D. Respuestan. Turay Ananías, C, nispa nimun paypas. Qillqamuway, ñañay, qillqamuway, turay. Allinmi, chay respuestaykikuna mayqinpacha allin kashan, ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. A ver, kunan qhawaykusunchik, mayqinmi chiqaq kaq respuesta. Ari kasqan C, huchanchismanta salvawananchispaq. Allinmi ñañay, kunanqa ñawinchashankichismi Diospa qillqanta, allinmi chay, chaynapin ñuqanchis yachasunchis. Gloria al Señor, aleluya. Chaymanta ñañay Braulia, ñapaykuyki ñañay, respuestayki C, ari allinmi Miguel, turay Miguel Yauri, C, respuestan paypapas Rebeca Barreto, C. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañaykuna turaykuna nuqawanqa tupananchiskama. Mira la. Kuykuna, turiykuna, ñañaykuna, ñañanchik Cirila. Amén. Sapa jueves apamuwachkanchik kay tapukuykunata Dios Taytapa qillqanmanta astawan mastaraq yachaykunanchikpaq. Chaynallataq kunan ñuqanchikwan tarikuchkan turinchik Ismael Orejón. Pay ñuqanchikman willaykuwasun imaynam Dios Taytanchik hatunkunata ruwarqa kawsayninpi, imaynam payta huchamanta hurquykurqa, imaynam kunan riki pay kawsakuchkan Dios Taytanchikwan. Turi Ismael, imaynayam tarikuchkanki kay sumaq punchawpi rimapayayku yapayan turi ñañanchikkunata, hawamuqninchikkunata. Ari pani Nancy, Dios Tayta saminchasunki, saludani rimakuykuna llapallan wawqi paninchikkunata, musuta, sipasta, kay Facebook MM San Pablo nisqantakama qhawamuwachkankichik wawqi panillaykuna. Ari pani Nancy, allinllam tarikuni kanan punchaw. Amén, turi Ismael, ima sumaqmi riki kaypi Dios Taytanchik hatunkunata ruwachkan kawsaynikipi. Amén, chaynaqa tapuykusqayki qallarinanchikpaq turi Ismael, imaynam kawsarqanki manaraq Dios Tayta sunquykipi kachkaptin? Pani Nancy, ari mana Tayta Diosta, Tayta Dios sunquypi kaptinmi ñuqa huchapi kawsarqani, no, mana allinpi, uñachaymanta, 12 años chaymanta ñuqa upyakuyta, tumakuyta qallaykurqani, no, chayna viday karqa, wiñasqayman hina, wichiykurqani masman, huchaman masta, masta, drogakuyman, tumakuyman, mana allin ruwayman, llullakuyman, hasta mamayniykunata waqachiqani chayna, no, chayna kawsarqani ñuqa qipa vidaypi. Ima sasam Dios Taytapa hayllanmanta karupi kawsay turi Ismael, amén. Quizás wakin musu sipaskunapas chayna kawsachkan, ichaqa testimonioykita uyariykuspan ichaya paykunapas riki Dios Taytanchikta riqsikunman. Turi Ismael, chaynallataq uyaykuwayku riki imaynatam Dios Taytanchik salvaykusurqanki chay millay kawsaymanta, imaynatam hurquykusurqanki? Ñuqa chayna purichkaptiymi 17, 19 años chayna, 18 años chayna kachkaspay ñuqa huchapi purirqani mana manana pipas ñuqata tikrayta atirqachu, no? Mamayni, papayni, pipas mana atirqachu ñuqata tikray vidayta, chayna huchapi ñuqa purichkaptiymi waqastin, manana imamanpas manana rispaypas mana ñuqa kusikuyta tarirqanichu sunquypi, chayna purichkaptiy huk punchaw ñuqa lluqsirurqani hawata, no, callita lluqsiruspay ñuqa chaypi drogakaramusqani, chayna kachkaptiymi, chayna kaspay wasiyman kutiykuruni, hinaptin chaypi mamay papay kachkasqa, hinaptin ñuqataqa qhaqchayta qallaykuwan paykuna, ñuqa revelakuni paymanta, papaymanta, hinaspa yaqallaraq maqanipas pay papayta, hinaspa chayna chayna kaspaymi hawata pasakuspay kutiykuruptiyqa mamayniyqa waqaspa niwan iglesiaman riy nispa. Mamayni karqa cristiana, kachkan kanankama cristiana mamayni, chayna iglesiaman riy niwaptin ñuqa mamayniyta nini ya risaqchiki nispay, no? Compromisoya ñuqa iglesiaman riruni chay tuta, no? Invitawatin mamayni. Ima sumaqmi tayta mamanchik Diosta riqsikuspan, amén. Diospa ñanninman pusan wawankunata. Turi Ismael, amén. Chaynallataq riki tapuykusayki, ima sasachakuykunatataq kay Dios taytanchikpa hayllanman chayamusqaykimanta masyarunki. Manam riki hawkallachu kanchik. Kay Dios taytanchikpa caminonqa sasan, pero Dios taytanchikpa atiyninwanqa masyanchikmi ima sasachakuy kaptinpas. Arí, chaynam, manaraq chayta nispay nisaq huk cumpletaykurasaqraq kay chayna wasiymantam chayna hamuruni iglesiaman, no? Chayna waqastin purichkaspay, no? Hinaptinmi chay iglesiapi, kay iglesiapi yaykuykuspa tiyaykuptiy, Tayta Diosqa rimapayta qallaykuwan palabranmanta. Chaymi ñuqa Tayta Diospa palabran tukuruptin sunquypi kusikuyta hatu hatunta chaskiruni. Mana maypipas chaskisqaytam ñuqa chaskiruni Tayta Diospa wasinpi. Chaymi Tayta Dios cambiaruwan hinatin paqarintinmanqa manana tumay, manana drogakuy, manana chay hina qipa hina runanachu kani, tikraruwan Tayta Dios. Munarqankinachu ima Manana chaykuna. Imatapas munanichu, tumayta, drogata, manana imatapas. Chaypi entendini ñuqa Dios Tayta cambiawasqanta. Kanan bueno, chay Tayta Diospa kay wasinpiqa sasachakuykuna kanmi, sasachakuykuna kanmi, wawqillay panillay, kay Tayta Dios wasinpi, graciasta Tayta Diosman quni, 15 añosna kay Tayta Dios wasinpi tarikuni, chay 15 añospi hamun sasachakuy, mana allin, imanapas hamun vidanchikman, hinaptin ñuqa, pero Tayta Diospa atiyninwan qampa nisqaykipi hinapas Nancy, Tayta Diospa atiyninwanqa imatapas masyanchikmi, masyarunim, Tayta Dios yanaparuwan imamantapas, y kaypi tarikuni ñuqa kusikusqa, mamayta taytayta kuyaspay. Amén. Turi Ananías, ima sumaqmi nisqaykipi hinapas riki sasachakuyqa manam pisinchu. Hamuchkanmi sapa punchaw, sapa wata, ima sasachakuypas ichaqa Dios Taytanchikwanqa atinchikmi. Mana Dios sunqunchikpi kaptinqa manam riki masyayta atichwanchu. Huchaqa sarupan runata millay kawsaypi, amén, pusan, pero icha Dios Taytanchik suma sumaqta ruwan vidanchikpi, kawsayninchikpi, amén. Chaynallataq turi Ismael, uyaykuwayku, imaynam kunan kawsakuchkanki? Imaynam Dios Taytanchik kunan samincharusunki? Kanan Tayta Diospa kay ñanninpiqa kusisqam kawsakuchkani, kusisqa kanan kay sasachakuyta pasachkanchik llapallanchik, enteron pacha llapallanchik pasachkanchik kay sasachakuyta, pero Tayta Dioswanqa kusisqam, imayna haykayna hamuptinpas kusisqam kanchik, porque sunqunchikpim hatun hatun kusikuy, chaytam Tayta Dios churaykuwanchik sunqunchikman, hinaptin kananqa kusi kusisqam kachkani. Manam kusikuyta quwanchikchu qullqi, quri, imapas, sino Cristopa kuyakuynin sunqunchikpi. Amén. Amén. Yachanchik Dios Taytanchik anchatapuni samincharusunki turi Ismael, kunanqa riki Dios Taytanchikpa saminchakuyninpas warmillanayki. Amén. Kunan Dios Taytanchik hatunkunata ruwarun, chaynaqa ancha kusisqam kachkanchik kay hatun Dios Taytanchikpa kawsayninchikpi ruwasqanwan. Amén. Chaynaqa turiykuna, ñañaykuna, ima sumaqmi Dios Taytapa ñanninpi kawsakuy. Imaniykuwaqtaq turi Ismael kunan tukupaykunanchikpaq llapayan musu sipaskunaman kunan qawamuwachkanchik riki, quizás caballerokuna, damakuna, huklaw suyukunapi, huk llaqtakunapi, imatam niykuwaq paykunaman, ima consejotam quykuwaq? Bueno, llapalla musukuna kanan qawamuwachkankichik, maymantapas, llapallan llaqtamanta kichwa rimaqkuna, Tayta Dios sirvikuyqa alli allinmi, wawqi panillay, musu sipas, uñanchikmanta, musunchikmanta Tayta Dios qatikuyqa alli allinmi. Tayta Dios qatikuspaqa imatapas chaskisunmi ñuqanchik, kusisqam purisun, manam imapas faltawasunchu. Chaymi wawqi paniykuna qamta nimuyki, kananmi tiempo kan Tayta Dios sunquykipi chaskikunaykipaq. Sunquykipi Tayta Diosta chaskikuy. Quizaya ñuqa hinapas purichkanki, waqastin sipas qari warmi llakistin mana Cristo sunquykipi kaptin. Chayna ñuqa purisqay purirqani chayna qam hina, pero kanan Tayta Dios kuyakuyta quykuwan. Kananmi qamta nimuyki Tayta Diosta sunquykipi chaskikuy. Kanan programata uyarikunki, Tayta Diospa palabrantapas uyarikunki. Hinaspa sunquykipi chaskikuy Jesucristota. Chaymi kusikuyta qusunki, arí kanan warmayanaywanñam ñuqa iskayniykunam Tayta Diosta qatikuchkaniku, kusisqa. Manam imapas kanchu llakita quwananchikpaq, manam imapas kanchu wichiykuyman wichichiwananchikpaq Tayta Dioswan kaptinchikqa. Así que joven wawqi panillay, puntaman riychik, qamkuna cristiano quizá kachkanki, joven quizá ñanninman hamuchkankinapas, quizá iskayasqapas kachkanki, pero Tayta Dioswanqa masyankim imatapas. Dios Tayta saminchasunki wawqi paniykuna. Amén. Gracias, turi Ismael, ñuqaykuwan kay sumaq musu sipaskunapa programanpi kasqaykiwan. Amén. Gracias, kachun Dios Taytanchik hinaya ñawpaqman pusasunki, saminchasunki. Chaynallataq turiykuna, ñañaykuna, kunan yapamanta yupaychaykusun Dios Taytanchikta. Dios Taytanchikman yupaychayqa ancha allinmi. Amén. Kusikuytan apamun sunqunchikman. Chaynaqa ñuqanchikwan ñañanchik Reina Pérez hinaspa ñañanchik Cecilia Mulato. Amén. Yupaychaykusun Dios Taytanchikman. Amén, gloria al Señor. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ancha kuyasqa ñañaykuna turiykuna. Hinallataq michiqninchik Esther Castillo Galindo, Dios Taytanchik hatunpi saminchaykuchun. Yupaychaykusunchik Dios Taytanchikta kay sumaq himnokunawan. Tukuy pachakamariku qhispichiqni Señornillay. Tukuy pachakamariku qhispichiqni Señornillay. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Karun karun purichkaqta, wañuy ñanpi kawsachkaqta. Karun karun purichkaqta, wañuy ñanpi kawsachkaqta. Qamllam chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamllam chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallapi tuytusqayta. Jesus nillay chaskikuway. Huchallapi tuytusqayta. kusikunanchikpaq. Salvaqniyta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Aleluya. Wakllay cruzpim Cristo ñakari pullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kullani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakari pullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kullani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay turillay huchallanchik pampachaykuqmi. Salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay ñañallay huchallanchik pampachaykuqmi. Salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay turillay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masillay. Aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Aleluya. Ancha kusikuywan Tayta Diosta yupaychaykunchik wawqiykuna paniykuna. Chaynataqa saludanchik wawqinchik Alberto Janto Espinosa, paypas hamuachkanchik wasinmanta, chaynataqa Daniel Cruz, Dios taytanchik saminchasunki wawqiy, hamuachkanchiktaqa Dominga Chino Figueroa, nin pay, gloria a Dios, pay Arequipamanta riki hamuachkanchik, saludamuachkanchik, Dios taytanchik saminchachun paytapas y familiantapas. Aleluya. Turiy Ananías, chaynallataq kachkan ñuqanchikwan Facebook nintakama turinchik Renzo Huanca, chaynallataq kachkan ñañanchik Elvira Pablo González. Amén. Rimakuykunchik ancha kusikuywan paykunatapas. Dios taytanchikyá saminchachun may kasqanpi. Turiy Ananías, chaynallataq yuyarichinchik yapayan ñañanchikkuna turinchikkunata riki qillqamuchunku. Amén. Turi ñañay qillqamuy mañakuynikikunata. Dios taytanchikman imatan mañakuchkanki, chay sunquykipi kaqta ya qillqaykamuy ñuqaykuwan kuska riki mañakusunchik Dios taytanchikman. Kay programa manaraq tukupaykuchkaptinmi, sierva Esther Castillo michiqninchik, amén, mañakuchkanqa chay mañakuynikikunapaq. Turiy Ananías. Amén, pani. Kaypi qillqamuachkanchik Aide Laime Escobar, paninchik Aide Laime Escobar, chaynataqa Miguel Yauri, amén, wawqinchik Miguel, kachkantaqa Eva Kusi, Dios taytanchik saminchasunkichik, aleluya, qillqamuychik wawqiykuna, paniykuna mañakuynikichikta, kachkantaqa riki Elvira Pablo González, paninchik Celia Yachi, paypas qawamachkanchik wasinmanta, paypas kusikusisqa riki Tayta Diosta yupaychachkan ñuqanchikwan, aleluya. Ima sumaqmi turiy Ananías, amén. Dios taytanchik riki punkuta kichaykun yapayan runa simi rimaq turinchikkuna ñañanchikkunapa wasinman chayaykunanchikpaq kay Facebook nintakama. Chaynaqa turiy ñañay sapa jueves yuyariy kay programayki musu sipaskunapaq tupaykusun niq programayki chayaykamuchkan riki wasikiman. Ñawpaqman risunchik turiy Ananías. Amén, pani. Tayta Diospa qillqantayá kanan horas uyariykusunchik. Amén. Mikuykusunchik tantata, wawqiy pani. Qanmi mikunayki sumaq tantata, allin tantata, Tayta Diospa qillqanta, Tayta Diospa palabranta ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo Galindo, Diospa siervan ñuqanchikwan Tayta Diospa qillqanwan. Yakachun Diosninchikman, gracias hermano Ananías, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, llapaykichikta, hermana Nancy Norma, aleluya, llapallan sipaskunata, musukunata, Tayta Diosninchik saminchachun, ancha anchata, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman, aleluya, amén. Saludanim, napaykunim, autoridadninchikkunata, amén. Oficiales, amén, supervisor Luis Mesa, pastorninchik Rodolfo González, esposanta pastora Rita, llapaykichiktam, ñuqa napaykamuykichik kunan tarde, amén, kay allin willakuy hora, amén, kay pichqa horaspi jovenkuna kachkanku kaypi, aleluya, Tayta Diospa obrampi, aleluya. Ñuqataqmi napaykuni wak Andahuaylas lawpi, Tayta Diosninchik saminchachun wak obra, suma sumaq obra Andahuaylas lawpi, amén. Wak Cusco lawpi, Arequipa lawpi, kay llapallan suyu, Perú, amén, Bolivia, tukuy lawman Tayta Dios saminchachun, kay obram chayachkan llaqtakunaman, nacionkunaman, Tayta Diosninchik saminchachun llapallanta. Amén, aleluya. Así que llapallaykichiktam napaykuykichik, ñañaykuna, turaykuna, kunan punchaw, Tayta Diosyari, kunan ñuqanchikta, gloria al Señor, saminchawasun llapanchikta. Amén, amén, aleluya. Tayta Diosmi kawsan, ñañaykuna, turaykuna, paymi kawsan, paymi ñuqanchikwan, kay runa simi llaqtakunawan, paymi, aleluya, qhawachkanchik, paymi, aleluya, ñuqanchikta qispichiwachkanchik, sanuyachiwachkanchik, paymi hatun kuyakuyniyuq, llakipayakuyniyuq. Amén. Qamkunawan, aleluya, alabaykusun Diosninchikta. Amén. Wak llaqtakunapi Tayta Diosta alabay. Chay wasiykipi Tayta Diosta alabay. Ima sumaqmi Tayta Diospa qayllanpi. Gloria al Señor, aleluya. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya, aleluya. Almallaytam quyki Taytallay. Gloria a Dios. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Aleluya. Almallaytam Gloria, quyki gloria, aleluya. Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman ñañaykuna, turaykuna. Mañakunanchikmi Tayta Diosninchikta, amén. Chuyaq sunqu kawsananchikpaq, payta yupaychananchikpaq, aleluya, amén. Aleluya, kunan punchawmi qawasunchik ancha allinmi Diospa rurasqankuna. Chiqapuni Tayta Tayta Diosninchikpa ruwasqanqa ancha allinmi, suma sumaqmi, aleluya. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza, amén. Chaypaqmi mañakusaq Tayta Diosta qamkunapaq, hinaspapas ñañaykuna, turaykuna, aleluya, achkallañam napaykamuwachkanchik, saludamuwachkanchik, amén. Sichu qam unquchkanki, sichu qam Tayta Diospa yanapakuyninta munanki, qayakamuy, amén, aleluya, qayakamuy o rimaykamuy kay aleluya Facebook ukumanta telefonoykitapas dejaykuy qampaq mañakunaykupaq sutichaykita churaykamuy kaymi problemay nispayki chaymantam Tayta Diosta mañakusun. Tayta Diosta mañakuptinchikmi pay vidaykipi obranja ñañaykuna turaykuna. Amén. Tayta Diosninchik kawsanmi. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Payqa qanwanmi kachkan ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Aleluya. Tukuy tiempom ñuqallayqa Tayta Diosta alabasaq. Aleluya. Amén. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Aleluya. Mana upallaspaymi ñuqallayqa yupaychasaq. Tayta Diospim ñuqallayqa alabakullasaq. Llampu sunqukunapas uyarispankum kusikunqaku. Tayta Diosta huklla hatunchasun, sutillanta llapallanchik huklla yupaychasun. Tayta Diosta maskaptiymi uyariykullawanqa, tukuy manchakuyniykunamantam libraykullawanqa, ninmi Tayta Diosninchik. Ima hatunmi Diosninchik. Tayta Diosman asuykuqkunaqa kusikuymantam kancharinqaku. Paykunaqa manam pinqachisqachu kanqaku. Kay kay wakcha qallakullaptinpas Tayta Dios uyariykullanqam. Lliw sasachakuyninmantam libraykullanqa. Tayta Diospa angelninqa Diosta manchakuqkunapa muyuriqninpi churaykuspaqmi churaykuspanmi waqaychan. Aleluya, Taytay, gracias. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay, aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, Taytay. Qanmi yachanki mayman kay chayachkan kay qillqayki, Taytallay. Qam yachanki maykamam chayachkaniku. Aleluya, saminchay llapallan. Aleluya, matrimoniokunata, especialmente musukunata, sipaskunata. Paykuna mana anchata riqsisunkichu, kunan riqsichikuy, Taytallay. Riqsichikuy paykunaman. Kay plataformakuna, kay redeskuna chayachun llaqtanman. Chay sasachakuykunapa, aleluya, purisqankunapa, qam allinchankim, Taytay. Qamqa kanki hatun llakipayakuqmi. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, aleluya, gracias Señor, gloria payman kachun. Ñañaykuna, jovenkuna, musukuna, qamkunam yachanaykichik, aleluya, ñuqanchikpim kachkan, ñuqanchikwanmi kachkan hatun Dios, pero chiqapuni allin ruwaq Dios, amén, sapallan, hatun, kuyakuyniyuq, llakipayakuyniyuq, amén. Castellanopim nin kay pay omnisciente, omnisapiente, payqa payqa kachkan imatapas yachan. Chaymi kay Salmo, Gloria al Señor 34, 18 pi nin, Tayta Diosqa llakisqa sunquyuqkunapa ichpallanpim kachkan. Payqa llakisqa sunquyuq. Yachanmi Tayta Dios llakisqa purisqaykita, imayna sunquyki kasqanta. Pim yachanman sunquykita, pim riqsinman sunquykita. Tayta Diosllam riqsin sunquykita. Aleluya, amén. Manam kanchu runa ni tayta mamaykipas, manam riqsinchu, yachanchu sunquykita, manam rikunchu sunquykita. Aleluya, pero Tayta Diosninchikmi riqsin. Imaraykum riqsin? Hatun Dios kasqanrayku. Aleluya, aleluya, pay hatun yachayniyuq kasqanrayku. Chaymi verso 34, 15 chaypipas nin, aleluya, Tayta Diosqa allin ruwaq runakunatam waqaychan, paykunapa qayakuynintam payqa uyarin. Gloria al Señor, gloria a Jesús, yachan, yachan, yachan. Runakuna wakinkuna mana yachanchu imatapas, pero Tayta Diosninchikmi yachan. Yachan imayna runakuna kasqanta, imayna runakuna payman asuykusqanta, imayna runakuna llakisqanta paykuna yachan. Hinaspam qayakunku, qayakunku ñañaykuna, turaykuna Tayta Diosta llakisqa kaspanku, paykunapas yachanmi Tayta Dios uyarisqanta. Chaymi joven, jovencipas, mozokuna, Tayta Diospaqa qam makinpi kachkanki, pay yachanmi imakuna qampaq, qampaq ruwayta yachachkanmi. Amén. Paykunapa castellano sus planes son perfectos para los jóvenes, para la humanidad, castellanopi, amén. Entonces, amam qamqa ninkichu pipas yachanchu vidayta, imaynam kanja viday, amam ninaykichu. Tayta Diosqa yachanmi, payqa hatun Dios kasqanrayku, aleluya. Wiña wiñaypaq pay kasqanrayku, hinaspapas payqa castellano eterno, wiña wiñaypaq. Manam payqa wañunchu, manam payqa, amén, machuyanchu, manam payqa, gloria al nombre del Señor, aleluya, chaykunata ruwanchu, amén. Gloria kachun Diosninchikman, Tayta Dios kachun, payman kachun gloria, aleluya. Amén, gracias Señor, aleluya. Gracias Padre, amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kay salmom yachachiwanchik chiqapuni pay kawsasqanta. Kay salmom yachachiwanchik ñañaykuna pay hatun atiyniyuq kasqanta. Llumpay atiyniyuq kasqanta. Wakin runakuna o llapan wakin, wakin, wakin runakuna mana yachanchu. Chiqapuni, amén, ima, aleluya, kay familiakuna, ayllukuna, musukuna, vidanta, manan chaymi mana paykuna arreglayta atinchu, allin arregluman apayta atinchu. Tayta Diosninchikqa payta mañakuptinchik, payman asuykuptinchik, allin arreglumanmi apawasun. Chaymi nin, mana allin rimaymantas simikita waqaychay, llulla rimaymanta simikita wichqay. Aleluya. Tayta Dios yachanmi ima rimasqaykita. Tayta Dios yachanmi imayna qam tayta mamaykita rimasqaykita, imayna sunquykipi kasqanta, imayna mayman riyta munasqaykita, Tayta Dios yachanmi. Chaymi ñuqanchik purinanchik Tayta Diospa qayllanpi. Huk punchawmi ñañaykuna, turaykuna, Tayta Dios, aleluya, kawsayta quykuwanchik, pero mana ñuqanchikqa chukuy dueñochu kanchik vidaykiwan joven. Tayta Diosqa, aleluya, kay kawsayta quykusunki, huk punchawmi pay nisunki kay kay musu kasqaykiwan ima ruwasqaykita, kay sipaq kasqaykiwan ima ruwasqaykita. Hatun bendicionmi imayna Tayta Dios vidaykiman chayaykamun, musuchalla kachkaptiyki, sipaschalla kachkaptiyki, ima allinmi chay. Wakinkuna mana riqsirqachu Tayta Diosta, chaymi llakirqa, pero payman asuykuptinchikqa Tayta Diosqa yanapasunkim. Amén. Yanapasunkim. Gloria al Señor. Tayta Diosqa allin ruwaq runakunapa qayakuynintam uyarin. Tukuy ñakariqkunatam pay libraykun. Yachankim pay, yachanmi pay ñakarisqaykita. Sichu qam ñakarichkanki, quizás qam ñakarichkanki hospitalpi, qam ñakarichkanki wasiykipi, pero pay qawachkasunki. Pay qawaspa qawachkasunki, hinaspam, aleluya, payqa librasunki. Librasunki mañakuptiyki. Aleluya. Mañakuptiykim pay librasunki, porque paypa, amén, qam makinpi kachkanki, makinman churakuspaykiqa paypa makinpim purinki, hinaspam pay, aleluya, pay makinpi kasqaykirayku pay cumplinqa. Amén. Los planes de Dios chaypi nin. Amén. Musukunawan, sipaskunawan, hinaspam pay qam, qam payta riqsinayki. Riqsispaykim qam yachanayki hatun Dios kasqanta. Qam yachanayki chiqapuni pay imam kay kay universo, kay pacha, kay kay ñuqanchik ñawinchikwan rikusqanchikta Tayta Diosninchik ruwarqa. Escuelakunapi qamta yachachisunki, manam, kikillanmi kay hatarimurqa, manam pipas ruwarqachu, manam kanchu Dios nisunki, pero chayqa manam chaynachu. Bibliam mandan kay mundupim, Bibliam valen, Tayta Diospa qillqanmi valen. Chaymi pay Génesis libropi willakamun imayna Tayta Dios kay qallariyninpi, qallariyninmanta pacha imaynam Tayta Dios ruwarqa kay pachata. Amén. Chaymi nin payqa hatun kasqanrayku mana imallamantam ruwan hatun obrata, hatun obrata. Imakunatam ruwarqa? Chay qawasqanchikta, kay pacha, hanaq pacha, kaypi kachkan huk ejército, amén, angelkuna kachkan, chaykunatapas paymi ruwarqa. Hinaspapas intita, killata, aleluya, ima kasqanta, kay pachapi kasqanta, aleluya, chay sachakunata, ima qam qawasqaykitam pay ruwan, hinaspapas llapallan nacionkunapim runakuna kan. Yawarninpas llapa runakunapa iguallam. Manam huk runapa kanchu yawarnin, amén, gloria al nombre del Señor, yawarnin, amén, amén, huk laya, mana pukachu, huk mana, yawarninchikqa hukllam, amén, ima ima pay ruwasqanchik runaqa, aleluya, llapanchikmi kanchik riñonniyuq, sunquyuq, apu kaspa, wakcha kaspa, huktam Tayta Dios unancharqa runata. Manam nirqachu apukunaman churaykusaq iskay sunquta, churaykusaq mas imatapas masta, manam. Runataqa Tayta Dios ruwarqa hukniraqllatam. Amén. Chaytam qam yachanayki. Hukniraqllata, aleluya. Chaymi Isaías 61, chaypipas willakamuchkan hatun Dios ñuqanchikpa kasqanta. Hinaspapas pay hatu-hatun kaspa, aleluya, allinllata ruwasqanta. Tayta Diosninchik allinllatam ruwan. Lliw allinllatapunim. Tayta Diosmi kaynata nirqa, hanaq pachaqa tiyanay sitio. Amén. Kay pachañataqmi sarunay. Amén. Tronon kachkan hanaq pachapi, chakin chayamun kay pachaman. Aleluya. Hinaspapas wakin salmokunapi nin, puyukunapas, aleluya. Amén. Chaykunapipas payqa purin, porque payqa hatu-hatun Dios. Maypitaq wasiyta ruwawaqchik nin, nirqan pay. Maypitaq samarinaypaq allichapawan, allichapiwankichikman. Paypaqa kay entero mundo makinpi. Ari huk lugar especialta ñuqanchik ruwanchik. Huk lugar especial wasinta adorananchikpaq, yupaychananchikpaq. Hinaspapas quykunchik sunqunchikta, sunqunchikpi pay kaspa, aleluya, chuya vidaman yaykunanchikpaq. Tayta Diosninchikmi chuya, wawankunapas chuya joven. Chuya vidatam qam kuyanayki. Aychaykipi purispaqa manam Tayta Diospa wawantaqa kasukuchkankichu. Kasukunayki. Hinaspaykim qam, aleluya, riqsinki hatun Dios kasqanta. Kasukuqkunapaqmi hatun bendición. Tayta Dios hatun bendición kasukuqkunapaq. Chaymi qam batallanayki, luchanayki, tentacionkuna hamunqa mana kasukunaykipaq, pero qamqa rinayki kasukusaq. Valiente kanayki, hatun valientem kanayki, imaynam karqa valiente, amén, rey David, imaynam karqa Daniel, jovenkuna kasukuspa, Tayta Diosta kuyaspa, José, imaynam pay, aleluya, Tayta Diosta servirqaku. Hinaspa Tayta Diosta kasukusqanrayku, Tayta Diosta servisqanrayku, paykuna allinta kawsarqaku, hatun testimonioyuq karqaku. Aleluya, runakuna riqsirqa chiqapuni Tayta Dios kuyasqanta. Chaymi joven, qam riqsichikunayki Tayta Dios servisqaykita, kuyasqaykita, paypa wawan kasqaykita. Riqsichikunaykim, testimoniom kana. Sichu mana qam riqsichikunkichu, entonces mana yari chiqapuni vidaykiqa manaraq Tayta Diospa makinpichu. Aleluya. Amén. Chaymi qam Tayta Diospa makinman churakunayki. Tayta Dios chay planes perfectos nisqanman hina pay ruwananpaq. Paypa makillanpim Tayta Dios cumplinqa qampaq hatun, allin, sumaq kawsayta. Sichu mana qam churakunkichu Tayta Diospa makinpi, manam payqa imatapas ruwanqachu. Ñuqanchikmi kanchik musukuna, sipaskuna, ñuqanchikmi kanchik libre. Amén. Imayna ruwananchikpaqpas, huchapi chapukuspa purinapaqpas librem kanki. Libretaqmi kanki Tayta Diosta kasukuspa, paypa makinpi chuya vidapi kawsaspayki allin kawsayman yaykunaykipaq. Chaymi qam ninayki mayqinmi allin, mayqinmi sumaq. Tayta Diospa makinpi kaychu icha saqrapa makinpi kaychu. Saqrapa makinpim wakin jovenkuna mana riqsinchu Tayta Diosta. Riqsiy Tayta Diosta. Hatunmi Diosninchik. Qayachkasunki qamta. Musuq kawsay qusunaykipaq. Qayachkasunkim. Kay obrampi qampas allin kawsaypi purinaykipaq. Huk punchaw qam hatun premio qusunaykipaq. Gloria kachun Taytanchikman ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Amén. Haykam alabankichik Taytanchikta. Alabasun Taytanchikta. Gloria, aleluya. Poder en la sangre de Cristo. Amén. Tayta Dios, aleluya. Hatunmi Diosninchik. Gloria al Señor. Chaymi kay Eclesiastés 12:3 nin. Chayamunqam punchaw. Palaciota waqaychaq runakunapas katakatanankupaq, katakatanankupaq, qhari qhari runakunapas kumuykunankupaq. Aleluya. Chayamunqam punchaw ñañaykuna. Wakinkuna mana manchakunkuchu. Kawsanku mana Tayta Diosta manchakuspa, imaynapas purinku. Pero chayqa pasaqllam. Pero kanqam huk punchaw. Kachkanñam chay punchaw, kay tiempo. Kay tiempo wakinkunam katakatachkan, manchakuchkanku. Kaypi, amén, kay pandemia, aleluya, COVID-19. Wakinkunata, amén, chay hampi unquchichkan, jovenkunata. Amén. Paykuna mana manchakuyniyuq kaqkunata, pero chayraykum Tayta Dios makinman churakuchkanku. Kusikunchikmi chaywan. Tayta Dios, aleluya, llakipayaykun jovenkuna, musukuna Tayta Diosta hayakuptin. Munanmi, manam pimanpas, maypas kanchu hayakunapaq. Tayta Diosllam kachkan hayakunapaq. Paypa makillanpim kay ima rikusqanchik, kay unquykunapas, imakunapas payllam ñuqanchiktaqa yanapawasunchik. Aleluya. Chaymi Romanos capítulo 1 verso 25 nirqa, Diospa chiqap kaqninkunatam tukuy llulla kaqmanña tikrarurqaku. Runakunam tikran allin chiqap kaqta llullaman apan runakuna. Tayta Dios nin ama, ñuqam kani sapallay Dios nin Tayta Dios. Runakuna nin mana munanichu sapallan Diosta. Ñuqaqa munani taytacha mamachata. Quizás qam taytayki mamayki chay ukupi qamta uywasurqanki, pero manam chayna qam kawsawaqchu. Tayta Diosqa munan chay ukumanta lluqsispayki Tayta Dios servinaykita munan. Mana munanchu, chaymi nirqa Isaías libropi, ama qamkuna qatiychikchu abueloykichikkunapa kawsasqanman hina, ama qatiychikchu tayta mamaykichikta ruwasqanman hina, ama chayta ruwaychikchu. Chay palabra musukunapaq, chay palabram sipaskunapaq. Tayta Dios, aleluya, vidan cambias, vidan cambiananpaq, hinaspa paykuna allin kawsaypi purinanpaq, nueva generación kay pachapi kananpaq, qampas hatun bendición jovenku musukunapaq, aleluya, qam kanaykipaq, sipaqkunapaq. Chayta maskachkan Tayta Diosninchik. Bendición, huk almata, huk qharita, huk warmita, aleluya, musuta sayananpaq, kay qillqata uyariykuspa, kay qillqata yachaykuspa, qillqaman hina willakunanpaq, qillqaman hina kawsananpaq. Mana ñuqanchikqa, mana qillqawanqa manam atisunchu. Kay qillqawanqa mana ñuqanchik qillqata mana qhawaspanchikqa manam allintachu ruwasun imatapas. Kanan wakinkuna ñuqa allintam ruwachkani nin, pero maypim rikunki allin ruwasqaykipi? Amén. por los frutos, rurun, rurunpi, amén. Rurunpi, chay ruwasqayki maymanmi apasurqanki. Imaynam kachkan chay ruwasqayki? Allinmanchu apasunki chay chay ruwasqayki? Ñuqanchik ruwananchik allinta. Ñuqanchik rikusunchik allin rurunchikta. Aleluya. Kay hamuq punchawkunapi, hamuq watakunapi, otaq wiña wiñay kawsaypi, chaymi Tayta Dios quwanchik musukunata, sipaskunata kay kay pachapi qawananpaq, allin kawsayman rinanpaq, hatun Dios riqsinanpaq, hinaspa makinpi churakuspaqa iñispa imaynam Tayta Dios vidanta apanqa. Allinpaq, Tayta Diospa planninkunaqa allinpaqmi, ari allinpaqmi. Chaymi qam, aleluya, Tayta Diosman hapipakunayki, ñakarinayki kaptinpas, quizás, aleluya, chay runakuna, amén, amigoykikuna, amigaykikuna, tayta mamayki, nisunki imamanmi chayman rinki, ama riychu chayman, qamqa hawka hawka purikuy, chaykunaqa evangelistakunaqa manam valinchu, chaykunaqa qullqita mañasunki, chaykunaqa manam tusuyta atinkichu, manam kayna purinkichu. Paykuna mana allinta yachanchu kawsayta kay pachapi. Tayta Diosta riqsiqkunam yachanku ima allin kawsakuyta, allinpaq wiña wiñaypaq, amén, allin kaspa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Ñuqanchikmi richkanchik wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Aleluya. Chaymi kay apóstol Pablo nirqa chay, aleluya, Romanos llaqtaman, Roma llaqtaman. Paykunaqa rumi sunqu karqa, mana entiendeq surqu. Paykunaqa aswan allin kaqta llutanman, llutanman, huchaman. Aleluya, Diosta qunqaruspankum unanchasqan kaqkunataña yupaychaspa sirvinku. Aleluya, Diosllam wiñaypaq yupaychasqa kanan. Pitam runakuna qam qawachkankim, qam yachachkankim. Yaqa llapan runakuna pitam yupaychanku, pimanmi pitam qatikunku, pero manam chayna qam purinaykichu. Qamqa purinayki Tayta Diospa nisqanman hina. Si qam purinki Tayta Diospa nisqanman hina, qamqa purinki kawsasqayki tiempopi kay pachapi saminchasqa, llumpay saminchasqa. Aleluya, amén. Chaymi ñañaykuna, musukuna, kay Primera de Pedro capítulo 4 verso 19 nin kaynata. Chaynaqa Diospa munayninman, munayninman hina ñakariqkunaqa, porque ñakarinku wakinkuna. Tayta Dios vidanpi kachkaptinpas hamun ñakarikuy, hamun, aleluya, pruebakuna, luchakuna, pero ninmi Tayta Diospa munayninman hina kanchu, arí, pruebakuna Tayta Dios, aleluya, permiten, pero manam Tayta Dios pruebaman apawanchikchu, Satanasmi. Amén, chay pruebapi kachkanki, manachu kan tayta mamayki, manachu kan llamkayniyki, mana kanchu qullqi, imapi purichkanki, unqusqachu, pero Tayta Diosmi qayachkasunki salvasunaykipaq, uqarisunaykipaq, vidayki cambiananpaq, hatun sumaq kawsayman chayanaykichikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Tayta Diospi allin kaqkunata ruwaspayá confiakuna unanchasqan Diospa makinman. Aleluya. Churakunanchik. Kay hatun Dios unanchawanchik ñuqanchikta. Aleluya. Paypa makinpim kawsananchik. Paypa makinpim almanchikpas. Aleluya. Seguro. Allin. Manaña kanchu. Amén. Llaki nitaqmi kanqachu qampaq. Aleluya. Maymantaq risaq, imaynataq kanqa viday, wañusaqchu, kaynasaqchu. Amén. Wakinkunam jovenkuna sipikuchkan, mana yachankuchu mayman riyta, mana kanchu consejo, mana kanchu pay yanapaqnin, pero ama sipikuychu, yaykuy Tayta Diospa qayllanman, chay wasiykipi templokuna wichqasqa kachkan, pero wasiykipi qam qayakuy. Amén. Musu kaspayki utaq adulto kaspaykipas, imayna kaspaykipas Tayta Diosmi rimapayachkasunki. Tayta Diosninchikqa hatunmi. Imayna runakuna ñakarin, imaraykum ñakarin? Mana Tayta Diosta hatun kasqanta riqsispa. Chiqapunim pay hatun, chiqapunim pay ruwasqanqa alli-allinpunim. Qawayari wayrakunatapas pim ruwarqa Tayta Dios. Chay vidata qam vidayki kachkan pim qamta qusqurqanki kawsayta Tayta Dios. Pero mana qam aleluya kanchu agradecimiento. Manam qam ninkichu Taytay gracias, gracias. Kawsayta quykuwanki. Wañusqañapas kawaq karqa. Imañapas vidayka infiernopiñapas kawaq karqa. Pero qaway Tayta Dios qamta quchkasunki qillqanta musuq kawsayman yaykuspayki kusisqa kawsanaykipaq, allin matrimonioyki kananpaq. Qam kanki mozo, qam kanki, aleluya, sipas, mana kanraqchu matrimonio, pero Tayta Diospa makinpiqa allinmi kanqa, paypa voluntadninqa alli-allinmi, paypa ruwasqanqa suma-sumaqmi. Confiakuyllam confiakunayki, iñikuyllam iñikunayki. Kay palabraqa ñañaykuna, turaykuna, kay palabraqa iñiqkunapaqmi. Manam rumi sunqu warmipaqchu, rumi sunqu qaripaqchu, iñiqkunapaq. Aleluya. Chaymi, aleluya, Isaías 44, 24 nichkan kaypi. Reclamaqniki Tayta Diosmi manaraqpas nacichkaptiyki unanchasuqniki pim pim unanchasuqniki Tayta Dios. Kaynata nisunki, ñuqaqa tukuy imapas unanchaq Tayta Diosmi kani. Yacharankichu? Ima qampa kachkan vidaykipi, paymi husurqanki, paymi llakipayasunki, paymi apachkasunki makiykimanta, pero mana qam cuentata hukunkichu. Qam ninki, imapaqmi nacerqani, imapaqmi kayna, aswan chayna ninaykimantaqa niy, Taytay, gracias. Yachachiway kay pruebakuna pasanaypaq, yachachiway qamta riqsinaypaq. Hatunmi Diosninchik, hatun suma-sumaqmi Tayta Dios. Payta chaskikuqkunataqa Tayta Dios hatun obratan ruwan. Achkam testimoniokuna rikusqayki hinapas uyarisqayki kay joven Ismael maymantam Tayta Dios lluqsichirqa hasta drogakunata pay pay amin fumaq hinaspapas tayta mamanta chiqniq, tayta mamanmanta pinqakuq. Kay runa simi rimaqkuna, quechua rimaqkuna pinqakunku tayta mamanmanta. Chayqa hatun ñakaymi, amam pinqakunaykichu. Hinaspa wakinkunapas manam munankuchu quechua rimayta. Imayna mana munankichu quechua rimayta? Achkallaña juventud kay Perú tukuy lawpi ninku quechuata rimayman, estudiachkanku, munachkanku rimayta, qamñataq yachanki, mana mana munankichu rimayta, pinqakuchkanki. Ama pinqakuychu, allinmi kay sumaq runasimi, sumaqmi, miski, hinalla qam yachakuy, rimakuy. Amin, hatun llaqtam kachkan runasimi llaqta kay qillqa apanaykipaq, kay qillqa Tayta Diospa qillqan uyarichinaykipaq, yachachinaykipaq, hinaspa, aleluya, Tayta Dios almakunata salvananpaq. Kutimunqañam Cristonchik, kay pacha, kay, amén, kay tukuy rikusqanchik pasanqa. Amén. Castellanopi el cielo y la tierra pasará. Pasanqa, manam tukuy tiempochu kay pacha kanqa, pasaqllam, tukuqllam. Qampas tukuqllam kanki, llapanchik. Gloria a Dios. Pero Tayta Diosmi kay pachapi kachkanchik, aleluya, tiempo. Chaymantam Tayta Dios qayawasunchik. Iglesiatam qayanqa. Amén. Juiciomanpas yaykunqam iglesia. Ima ruwasqanchikmanta willakusun Tayta Diosta. Pero manam payqa qayawasun iglesiataqa juicioman apawananchikpaqchu, sino premio qunanpaq. Ima ruwasqanchikman hinam kachkan premio iglesianpaq. Claro, mundoqa kanqa huk juicio, huk juicio huk laya juicio paykunapaqqa, chay paykunaqa juicion kanqa, cheqapchu paykuna chayanqa hanaq pachaman utaqchu kanqa sentencian infiernopaq. Chaytam runakuna mana entiendenraqchu. Qam entiendenayki, jovenchalla kachkaspayki, yachanayki, Bibliata leespayki, qam riqsinayki hatun Diosta. Porque paypa ruwasqanqa cheqapmi, paypa ruwasqanqa allinmi, alli allinmi. Aleluya. Gloria al Señor. Qammi yachanayki. Aleluya. Kunan qawachkanchik ñuqanchik paypa ruwasqanmi imapas. qawasqayki lamar qucha, amén, ima kay ruwasqanmi naturaleza paypa ruwasqan. Hinaspampas, aleluya, qillqapi nin, gloria al Señor, cielokunapas ninmi kaypi, ñuqaqa tukuy imapas unanchaq Tayta Diosmi kani. Ñuqam cielokunata mastarirqani. Cielota mastarirqani, mana pipapas yanapasqanmi kay pachata takyachirqani. Manas pipas yanaparqachu Tayta Diosta. Manam pay necesitanchu pi yanapanan. Payqa hatun atiy poderoso. Payqa hatun atiyniyuq. Paymi ruwan. Munanchu ni, ni necesitanchu pi yanapananta. Hatun kasqanrayku. Aleluya. Kay pachata pay takyachin. Amén. Ñuqanchik kachkanchik. Aleluya. Kay, amén. Huk espacio kay pacha muyuchkan, muyuchkan. Aleluya. Intipa lawninpi, amén. Kay quechuapi mana anchata explicayta atinichu. Aleluya. Pero kay pachaqa manam hukla kachkan, no está en un solo lugar, está dando, aleluya, rotando con una velocidad terrible. Amén. Pero ñuqanchik mana urmanchikchu. Imarayku? Tayta Diospa makinpi kasqanchikrayku. Chayta yachanayki. Yachankichu qam Dios kawsasqanta? Mana yachaspaqa yachakuy. Bibliata leey. Kaytapas yachanayki. Warmipas, warmitapas Tayta Diosmi unanchan warmita. Qarita warmita. Amén. Qarita warmita Tayta Dios unancharqa. Imapaqmi warmita unancharqa? Qari yanapananpaq, ninmi palabra. Pero wakinkunam aswan qarita warmi qari mana qari aleluya, warmi aswan aleluya kachkan más ruwanayuq y qarikuna mana. Pero qarikunapa más responsabilidad. Warmiqa yanapananpaq ninmi. Ayuda idónea, yanapanallanpaqmi warmi. Porque Tayta Dios nirqa qariqa manam sapallan atinmanchu kay vida pasayta. Quykusaq huk warmita. Chaymi Tayta Dios matrimoniopaq quykurqa warmitapas. Chaymi qam mañakunayki Tayta Diosta. Tayta Dios esposayki qusunaykipaq, esposoyki qusunaykipaq, alli runata qusunaykipaq, alli qarita, alli warmita. Paypa makinpiqa imapas allinmi kanqa. Mana makinpi kaspaykim qamqa tarirukunki huk borracho runata, mana allin runata. Aleluya. Hinaspa ñakarichisunki. Qariqa mana Cristowanqa millay runa, warmipas millay warmi. Mana Cristowanqa, sabes imatam ruwachisunki? Yanuchisunki. Amén. Kayta ruway, manam ñuqaqa ruwasaqchu. Puñukunqa tukuy punchaw, qam wasiykita pichanayki, yanukunayki, llamkanayki. Hinaspapas pasakunqa calleta tusukuq huk qariwan. Chaynam achka mana Cristo riqsiqkuna. Wakin arí kanmi, wakin warmikuna alli warmi, trabajadora, aleluya, tayta maman yachachirqa chayna purinanta. Pero wakin mana taytayuq, mana mamayuq kan achkallaña musukuna mana yachanchu allin kawsayta. Pero kaypim kachkan Tayta Dios allin kawsayman Tayta Dios apasunaykipaq. Aleluya. Génesis 2.18 chaypi nichkan, chaymantam Tayta Dios nirqa, qaripa sapallan kayninqa manam allinchu yanapaqnintayá payman. Pay, pay, paypaq hina ruwarapusaq nispa. Paypaq hina. Yachanmi Tayta Dios ima qam necesitasqaykita. Qampaq hinatam qusunki Tayta Dios. Pay yachanmi. Chaymi, aleluya, sipas, yachanmi ima qari Tayta Dios qanman qusunki, musu qanman ima warmi Tayta Dios qanman qusunki. Aleluya. Chaymi manachu hamunanki hatun bendicionta. Chaskikuy Tayta Diosta. Tayta Dios qusunki. Paypa planninkunaqa perfecto, alli allinpunim. Pero manataqmi pay munanchu rebelde warmita, mana allin, mana Tayta Dios kuyaqta mana munanchu. Mana munanchu Tayta Diosninchik. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi kan Primera de Corintios 11:9. Manam qarichu warmirayku unanchasqaqa karqa, aswanqa warmin qarirayku unanchasqa karqa. Chaymi, aleluya, qari kaspaykiqa agradecikunayki Tayta Diosta. Qamrayku warmita Tayta Dios ruwarqa. Amén. Aleluya. Ninmi palabra. Qarirayku warmita Tayta Dios ruwarqa. paypa, aleluya, pay, payman rikchakuq kaqta. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman, ima sumaqmi Tayta Dios makinpi ñuqanchik churakunchik, hinaspam Tayta Dios munasqanta ruwan. Ñuqapas sapa punchaw munani paypa makinpi kawsakuyta. Qam chay experienciata tarikuy, makinman churakuy, makinman churakuy. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Salmo 138, 8. Tayta Diosmi ñuqapi tukuy ima munasqanta ruwarqa. Kay salmista mañakurqa Tayta Diosta, Tayta Dios uyarispa munasqanman hina ruwaykurqa. Voluntadninman hina kay salmista mañakurqa. Imapaqmi Tayta Dios kachkan? Musukuna, imapaqmi Tayta Dios kachkan? Yanapasunaykipaq, uyarisunaykipaq. Aleluya, amén. Chaypaqmi kachkan Tayta Dios. Aleluya, tukuy ima munasqanman payqa ruwanqa. Aleluya. Chaymi kay salmista nirqa, Taytallay, llakipayaykuway, Diosllay, hamuy vidallayman. Kay mundopiqa mana Tayta Dioswanqa manam allinchu kanqa vidayki, manapunim allinchu kanqa. Chaymi, aleluya, qam, amén, jovenchalla kanki, musuchalla, kanki sipaschalla, asuykamuy Tayta Diosman, asuykamuy Diosninchikman, paymi qamta saminchasunki, paymi qamtan allin obrakunata ruwanqa. Hinaspapas paymi qam necesidadniykita qusunki. Qam quizás ninki ima Tayta Diosllachu, arí Tayta Dioslla, manachu ñuqaqa necesitani pimantapas, mana. Tayta Diosmanta necesitanki. Tayta mamaykipas Tayta Diosmanta necesitan. Paykunapas mañakun Tayta Diosta. Paykunapas llamkakun, pero Tayta Diosmi bendicen. Paymi qullqitapas, fuerzatapas, chakratapas, vacatapas, imatapas Tayta Diosmi hatun kuyakuyninwan qun tayta mamanchikman. Wakinkunam nin, ñuqapam kay fuerzaymi, mana. Chaymi wañunku hinaspa imatapas apankuchu. Amén. Allintapas imatapas ruwankuchu. Pero qamqa amañam chayna kawsankichu. Qamqa allin allintañam kawsanki. Tayta mamayki waqachisurqanki, tayta mamayki mana allintachu uywasurqanki, mana paykuna riqsirqachu Diosninchikta, pero qamqa riqsichkanki. Qanmi kunan paypa makinpiqa allin ayllu kanki, allin warmiwan casarakunki, allin qhariwan casarakunki, hinaspayki qam formanki una nueva generación. Aleluya. Hinaspa qam yachachinki wawaykikunata. Manañam qam kawsankichu tayta mamayki hina, qamqa kawsanki Tayta Diospa nisqanman hina. Ima sumaqmi chay, ima allinmi chaymi, aleluya, qam riqsinayki Tayta Diosta. Ale hatun, ale glorificanayki Diosninchikta kayna hatun kuyakuyninwan. Salmo 65. Kaypipa riqsichikuchkan Tayta Diosninchik chiqap kasqanta, hatun Dios kasqanta. Qam quizá mana entiendenkichu kay qillqata. Kaypi nichkasunki, manam kanchu pipas vidayki riqsiq, manam kanchu pipas kayna kuyakuyniyuq, manam kanchu pipas makinpi churakuptiyki allin kawsayman apaqniyki, manam kanchu. Kaypipas Salmo 65, 9, 13, paymi ñuqaykutaqa kawsachiwarqaku mana urman urmanaykupaqmi takyachiwarqaku. Pim takyachisunki? Maypim takyanayki? Tayta Diospa makinpi. Takyay, amariychu huchaman, amariychu llutan kawsayman. Paypa ñanninpim takyanayki. Imaynataq chay ninki? Aleluya. Kay ñuqanchik lluqsichkanchik kay plataforma MM San Pablo, chaypipas kachkan, amén, castellanopipas uyarikunaykipaq, quechuapipas, chaypim takyanayki. Kay wasikuna, Tayta Dios wasinkuna kichakunqaña, chayman maskanayki. Maypi kaspaykipas, wak Huancavelica, Ayacucho, maypich kachkanki, wasinman chayanayki, takyanayki. Sasachakuy tiempokuna chayamuptin ama Satanás qamta pantachisunaykipaq, sino paypi takyaspayki qamqa libre kanaykipaq, allin kawsakunaykipaq. Kay salmistam nirqa, temploykiman yaykuspam, aleluya, ñuqa mañakusaq, ñuqa yupaychasqayki, ñuqa, qam ninkichu chayta? Ima sumaqmi Tayta Diosman takina, Taytay, temploykiman yaykuykuspa, porque templonqa suma sumaqmi. Templonpa chaypi kachkan Santo Espíritu, aleluya. Ima sumaqmi ñuqanchik prometikunchik, aleluya, apamunchik, imatam apamunchik alabanzata, apamunchik vidanchikta. Aleluya. Manam ancha Tayta Dios munachkanchu qullqiykita, manam munachkanchu imaykitapas Tayta Dios. Aswanmi Tayta Dios munachkan sunquykita, allin kawsayniykita. Chayta munan Tayta Dios. Arí, qam cumplinayki palabra nisqanta, amén. Ofrendaykipi, primiciaykikunapi, ima sumaqmi Tayta Dios huy, diezmonkunata, amén. Tayta Dios palabranmi chay. Pero mam, mam chayraykuchu hamunki qamqa kayman. Qamqa hamunki kayman Tayta Dios yupaychanaykipaq, almayki salvanaykipaq, hinaspayki hatun Dios riqsinaykipaq, milagrokuna kay ñanpi tarinaykipaq, hinaspayki qam yachanaykipaq. Kawsanmi, wakinkunam religiosokuna. Cristomanta riman siminmanta, pero manam Cristo kanchu. Sunqunpi karu karupi, pero mana kanchu hatun kay amén sunqunpi, amén, huk realidad, presencia, Tayta Diospa presencia. Chaytam qam experimentanayki. Tayta Diosmi qanwan kawsana, qanwan purinan. Chaymi verdadero cristianismo, pero manam rimayllachu. Ñuqa kani, kayna kani, kaypi ñuqapas consagrakuni, ñuqapas kay iglesiayuq kani, kaymi pastorniy, kaymi mana nanan. Chayqa manam. Dioswanmi kawsanayki. Paymi valen, ñañallay, turallay. Amén. Kay Lucas libropi Cristonchikpas nirqa kaynata. Aleluya. Nirqam pay, jovenku musukunapaq. Kayta yachakuy, sabes imaninmi qampaq? Lucas 12, 23. Amén, 31. Mikuymantapas aswanqa vidaykichikmi valen. Pachamantapas aswanqa cuerpoykichikmi valen. Porque wakinkuna mana, aleluya, valoranchu vidanta, valoranchu, aleluya, cuerponta, cuerponchikmi Tayta Diospa templon. Chaymi mana yaykuwaqchu qam fornicación, adulterio, chay borracherakuna mana yaykuwaqchu. Chay cuerpo Tayta Dios qosusqaykim, aleluya, Tayta Diospa paypa. Amén. Qam kanki Tayta Diospa templon. Cuidanayki chay templota ñañallay. Amén. Qamkunaqa Diospa munaychakuqnintayá, munaychakuqnintayá maskaychik. Tayta Diospa munas munaychakusqanta qam maskanayki. Hinaspam qam riqsinayki. Si imatam qam maskanki mana Tayta Diosta riqsispa. Tayta Diostan cheqapuni riqsina. Cheqapuni Tayta Diospa presencianta iñispa, paypi iñispa. Wakinkuna iñinchu, iñiy Cristopi, iñiy kawsaq Diospi. Hatun Diosmi kawsan. Paymi wiñay kawsayman apasunki, qammi makinpi churakuptiyki, paymi ñawpaqman apasunki, allin kawsayman apasunki. Qamkunaqa Diospa munaychakunninta maskaspaykiqa, aleluya, pay, pay, aleluya, promesanmi maskaqninkunapaq, kasukuqninkunapaq, promesan cumplikun musukunapaq. Amén. Aleluya, sipaskunapi. Imata maypim kan promesan Diosninchikpa qillqanpi. Chaytam qam yachanayki, ñañallay. Amén. Chaymi cheqap Tayta Diospa wawankuna agradecikun. Cheqap Tayta Diospa, aleluya, wawankuna riqsin hinaspa kan temor de Dios. Manchakuy. Manam ay chachallaw nichu, mana, sino respeto. Respeto Tayta Diosta. May purisqaykipi, ima ruwasqaykipi, imayna vidaykiqa Tayta Diospa makinpi chuya vidam kanan. Chaymi verdadero cristianismo. Aleluya. Sichu mana kanqachu chuya vida, manam valinkichu imapaqpas. Cristom hamunqa llaqtanman. Mozo, sipas, yachakuy, Cristo ña trompetata tocamunqa ripukunanchikpaq. Manam pay munanchu quedanaykita. Wanakuy huchaykimanta, hinaspayki Tayta Diospa makinpi churakuy. Gloria al Señor, aleluya. Salmo 8, 6, 9 nin, aleluya, paytaqa unanchasqaykikunapi nin, nin, aleluya, kay salmista, paytaqa unanchasqaykikunapi munaychakun unanchakunanpaqmi churaykurqanki. Payqa makinmanmi churaykurqanki. Gloria al Señor. Diosnillayku, Señorllayku, imayna hatunmi tukuy kay pachapi sutiykiqa. Aleluya. Diosninchikmi, aleluya, ruwan imatapas, aleluya, glorificakunanpaq. Gloria al nombre del Señor. Munayninta, aleluya, gloria al Señor. Makinpim ñuqanchik kanchik. Amén. Paypa makinpi kaspanchikmi, gloria al Señor, glorificasun Tayta Diosta, riqsisun Tayta Diosta, yachasun ima pay ruwasqanta, hatun obrakuna ruwasqanta. Kay pachapi, aleluya, kay inti killa, aleluya, kay naturaleza kasqanta, chayta qawaspanchikmi ñuqanchik yachanchik cheqapuni Tayta Diospa ruwasqan, Tayta Diospa unanchasqan. Chaymi kay salmista nirqa, ay Taytallay, Diosnillay, ima hatunmi qam kanki. Ima hatunmi kanki Taytallay. Aleluya. Dios Taytallay, aleluya, unanchasqaykikunaqa hatunmi. Ruwasqaykikunaqa hatunmi, hatunmi, hatunmi. Es grande la obra de Dios, castellanopi. No hay nadie como Él, con las grandes cosas que Dios ha hecho. Manam kanchu pipas, chaymi nin quechuapi. Dios Taytallay, qampa ruwasqaykikunaqa, aleluya, chaymi yupaychasunki llapallan, aleluya, chuyanchasqaykikunam qapaqchasunki. Amén. Los limpios, qué hermoso es la alabanza en los limpios. Amén. Ima sumaqmi chuya vidakunapa alabanza. Mana chuya vidakunapa alabanzanja manam Tayta Diospa qayllanman chayanchu. Chaymi Tayta Dios agradakun. Alabanza chuya vidapi alabanzaqa chayansi sumaq miski asnaq hina. Aleluya. Chaytam qam yachanayki. Hatun victoriapi kawsanaykipaq. Porque Dios quiere darte la gran victoria, quiere darte cosas mayores, joven, jovencita. Aleluya. Chayta maskay hinaspayki iñikuypuni. Iñikuypuni. Gloria al Señor. Aleluya. Munaychakupniykipa ancha riqsisqa kayninmantaqa rimanqaku atiywan ruwasqaykikunamantam willakunqaku. Pim willakunqa Tayta Diosmanta? Testimonianqa pim? Qam testimonianki hatun obra Tayta Dios ruwasqanta. Chayta munan Tayta Dios. Sipaskuna, willakuy hatun obra Tayta Dios ruwasqanta. Imaynam vidaykipi, como Dios ha cumplido los planes, suma allinkunata ruwarqa. Manam upallalla kanaykipaqchu, sino qam ale willakunaykipaq, willakunaykipaq, hatun atiyniyuq Dios kasqanta yachanankupaq runakuna. Chaypaqmi kay pachapi kachkanchik. Amén. Manam ale pikunataq willakunqa. Aleluya. Los adultos, o si, amén, machuchakunachu, musukuna, qamkuna, llapa fuerzayuq kachkankichik. Tayta Diosta sirvinaykichikpaq, paypa glorian rikunaykichikpaq. Ña tukuykaninchikpaq ninmi kaypi, munaychakuyninqa wiñaymantam wiñaykamam, kamachikuyninkunapas miraymanta miraykamam. Amén, es por todos los siglos de los siglos. Gloria al Señor, wiña wiñaymi, wiña wiñaymi, hatunmi, manam kanchu huk payhina. Yachay chayta, hatunmi hukllam Diosninchik, chaymi Tayta Dios. Aleluya, gloria al Señor. Makinman churakuptiykiqa pay, aleluya, qamta uqarisunki. Munankichu qam uqarisunaykita? Uqarisunki. Taytay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, Taytallay. Qaway kay musukunata, Taytay, qamta maskachkasunki. Aleluya, qamta papallay, Diosllay. Aleluya, qamyari, papallay. Aleluya. Revelakuy, revélate a su corazón, a su vida, revelakuy, salvay taytay. Llapallan sipaskunata kay runa simi rimaqkunata, salvay taytallay, salvay Diosllay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay, gracias, gracias taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya, aleluya. Amén y amén. Aleluya, gracias taytallay. Amén. Aleluya. Kachkan, amén. Amén. Saludukuna kaypi llapallan musukunapaq. Tayta Dios saminchachun ñañanchikkunata, quechua rimaqkunata, may chayasqanchikman Tayta Dios saminchachun. Amén. Aleluya. Mañakuchkan kachkantaqmi peticionkuna kaypi. Aleluya. Mañakunanchikpaq. Amén. Mañakuchkan Dominga Chino. Amén. Esposon Jacinto wankunapaqpas Tayta Dios riqsinanpaq. Ever Tiracaja mañakuchkan mamanpaq Nevesca Alanya. Mañaykukusun Tayta Dios, aleluya, vidanta cambiananpaq, alman salvananpaq. Aleluya, gracias Taytay. Kay saludokunatam willasaq paykunaman, amén. Aleluya. Salud apachimun Aidelaime, Ananías, Ichpa, Raquel, amén. Nilton Villafuerte, Tayta Dios saminchachun hermano Nilton, Yanina Flores, Carolina Quispe, Yanet Pucori, Celia Yachi, Tayta Dios saminchachun, Sabina Loaiza, Alicia Leguía, Alicia, Tayta Dios saminchasunki, amén, Alicia María Mamani, Mauro Soto, Miguel Yauri, Eloy Alfaro, Eloy Cora Laumanta, Tayta Dios saminchachun, Noemí Vázquez, Caro Lisa, Daniel, Dominga, Elvira, Pablo, Sonia López, Tayta Dios saminchasunki, Sony, Nicolás, Eva Cusi, Melissa Fernández, Tayta Dios saminchasunki, Renzo, Braulia, Ever, Juana Huanque, Raquel Maucalle, Alberto Pillpa, Alberto Pillpa, Tayta Dios saminchasunki, amigo joven, Tayta Dios maskachkan, Alberto, Tayta Dios mi qamta suyachkasunki, ñawpaqman rinaykipaq, Abraham Mesa, Luis Francisco, Norbis, Noemí Vázquez, amén. Freddy Loaiza, Priscila Flores, Tayta Dios saminchachun, Cecilia Mulato, Cirila Elías, Anita, Juan Quispe, Candelaria Cabezas, Luis Bendezú, Juan Cabrera, amén. Amén, Edmanda Chipana, Abel Vega, Julio Reinaldo, Janet Huillca, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén, ñañaykuna, turaykuna, tukuykusunchik, kunan tuta, mañaykukusunchik. Gloria al Señor, kay mañakuy kachkan. Aleluya, hermananchik Dominga. Taytay Diosllay qaway kay wawaykita. Amina kaspayki, papallay, llakipayaykuwayku. Hinaspayki kay wawan esposonta taytay Jacinto. Aleluya, pay mana iñiyta munanchu. Mana allinchu kawsaynin wawankunapaqpas. Mana munankuchu wischupakunku, taytay, llakipayaykuy, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hinaspayki salvaykuy, taytallay, salvaykuy, Diosllay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Ever mañakun mamanpaq Nevesca, taytay qaway kay wawayki confiakun qampi. Sanuyachiy kunanpuni, taytallay. Sanuyachiy kunanpuni. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias, taytallay, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Amén y amén. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, amén. Kaypi kachkan mas, nimun kaypi ratuchalla, amén, mañaykukusun. Gloria a Dios, aleluya. Amén, WhatsApp lawpi, gloria a Dios. Amén. Amén, kaypi, aleluya, kachkan. Amén. Ever, ari paykunata niruniña, ya, Noemí, Dominga Chino, Renzo Huanca, ya. Ya estaba escrito ya. Gracias al Señor. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Así que Tayta Diosmi hatun, Tayta Diosninchikmi kawsan, paypi hapipakuychik hinaspa ñawpaqman risunchik. Amén. Aleluya. Tayta Dios saminchasunkichik llapallaykichikta, runa simi rimaqkuna, Tayta Diospa llaqtan, Tayta Diosmi kawsan, paymi kutimunqa. Amén y amén. Gloria a Dios. Thank you. Señor.